Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Abwino taona kuti uyambira pa nthawi imene abale oyamba kuphunzitsa makamaka phunziro limene kukhala mchiphunzitso cha Khristu Yesu ndi yofunika kwambiri. Ndiye inenso mutu wake sinditenganso kwinayi kwenikweni ndi kuti timangirire tonse kukhala mchiphunzitso cha Khristu Yesu kuti tikakhale anthu ochita zimene Mulungu alufuna. Ndiye taona kuti kukhala okhazikika mchiphunzitso cha Khristu Yesu ndi kuchita zimene Ambuye wathu Yesu Khristu adanena. Tiona mfundo yoyamba kukhala mchiphunzitso komanso posunga chiphunzitso kuti tikalandire chipulumutso. China tionanso kuipa kosakhala mchiphunzitso cha Khristu Yesu ndi mmene tingapezerenso dipo lake kuti ndi chilango. Ndiye tione poyamba buku limene tiyambe kuliphunzira tione mutaona 1 Akorinto chapter chake cha 15 verse 58 imene tiyambe pamutu umene tikuphunzira kukhala wokhazikika mchiphunzitso cha Khristu Yesu. 1 Akorinto chapter chake 15 verse yake 58. Pa verse yake ya 58 chifukwa chache abale anga okondedwa khalani okhazikika osasunthika akuchuluka mu ntchito ya Ambuye nthawi zonse podziwa kuti kuchititsa kwanu sikuli chabe mwa Ambuye. Zikomo kwambiri. Apa utenga utichenjeza kuti pamene ifeyo tili mwa Khristu Yesu tiyenera kukhala anthu okhazikika ndi osasunthika mkuchuluka mntchito yonse ya Ambuye. Mawu awa afuna kutanthauza kuti pamene ifeyo tidatembenuka kukhala mu mpingo wa Ambuye wathu Yesu Khristu tikhale anthu okhazikika. Kukhazikika kwake tisasunthike pa chiphunzitso cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndakuti Yesu Khristu pamene watiyitana safuna kuti ife tichoke pa mawu ake koma tikhale okhazikika m'mawu kufikira mpaka munthu wake Yesu Khristu adzatipeze ifeyo tili momwemo. Chifukwa chake ndi chiyani? Tikuona kuti mpingo wa Ambuye wathu Yesu Khristu pamene udayambika nthawi imene pa tsiku la Pentekoste mu Yerusalemu, mpingo sudafune uchoke mchiphunzitso chimene Ambuye wathu Yesu Khristu adaphunzitsa, udakhalabe uluyenda mchiphunzitso chimene Yesu adaphunzitsa. Komanso pamene Yesu Khristu anasankha atumwi, pamene atumwi adawaphunzitsa, sadafuna atumwi kuti pamene adayamba kuphunzitsa achoke mchiphunzitso chimenecho. Mpingo udayendabe mchiphunzitso chimene Ambuye wathu Yesu Khristu adanena. Mutaona pa buku la Machitidwe chapter chake cha 2 verse 41 komanso mutaona pamene anthu ena amaoneka ngati opembedza koma samachita zimene Yesu Khristu adanena, ngakhale munthu wake Yesu adawadzudzula. Tatiyeni mutaona pa tsiku la Pentekoste utayambika mpingo verse 42 chapter 2 cha Machitidwe. Mu verse yake ya 42 ndipo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi ndi mchiyanjano mkunyema mkate ndi mapemphero. Zikomo kwambiri. Anali mchikhalire mchiphunzitso cha atumwi kunyema mkate ndi chani ndi mapemphero. Kusonyeza kuti mpingo pamene udayambika udakhala mchiphunzitso cha atumwi chimene atumwi adaphunzitsa. Ngakhale ife lero pamene tifuna kuti titsatire kukhala mchiphunzitsocho tisachoke mchiphunzitso chimene atumwi adaphunzitsa. Ndakuti nkofunika kuti ife nthawi zonse tikhala wanthu okhazikika mchiphunzitso chimene Ambuye wathu Yesu Khristu adalamulira. Kuipa kwa kusakhala mchiphunzitso mutaona Yesu Khristu akutiphunzitsa motere. Mutaona pa buku la Mateyu chapter chake cha 7
verse yake 21. Komanso mutaona pa buku la Luka chapter chake 6 verse yake 46. Kufuni kuiba kwa kusachita mawu amene Ambuye wathu Yesu Khristu adanena. Matthew chapter 7 verse 21. verse 21. Siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba. Koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Inde. Pa verse 22. Zikomo kwambiri. Pitaniso Luka chapter chake ya 6 verse yake 46. 6 verse yake ya 46. Ndipo munditchuliranji ine Ambuye Ambuye ndikusachita zimene ndizinena. Zikomo kwambiri. Taona alipo wena akhoza kutchula dzina la Yesu kapena kumanena Ambuye Ambuye, koma munthu yosachita chifuniro chake cha Mulungu adziwe kuti sakapulumuka. Siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye nadzalowa ufumu wakumwamba, koma amene achita chifuniro cha ndani kuti chake. Ndakuti pamene ife tili anthu okhazikika tifunika tizichita zonse zimene Ambuye wathu Yesu Khristu adanena. Komanso Yesu aludzudzulabe kwa anthu amene akutchula Ambuye Ambuye, akuti munditchuliranji ine Ambuye Ambuye ndikusachita zimenene nditani kodi ndinena. Kusonyeza kuti ife ndife anthu ofunika kumangika pa mawu amene Ambuye wathu Yesu Khristu adatani kodi adanena, osafumuka pa chiphunzitso cha ndani cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Nditaona kuti ngati munthu angutchula Ambuye Ambuye osachita zimene malemba akunena pali vuto, chifukwa sangathe kukalowa ufumu wakuti wakumwamba. Tiyenera ife pamene tidayitanidwa kukhala mwa Ambuye wathu Yesu Khristu pafunika kuti ife tikhale anthu okhazikika. Koma tsopano pamene anena kuti mwa ndi mkati sikunja yayi, ndi mkati ndi mwa Yesumo ndi muti, ndimene tifuna tione fundo yomaliza imeneyo. Mwa muti kunja tiona kuti akati mwa ndi mkati sio njoli. Tiyeni titaona pamene titawerenga pa buku la Mateyu chapter chake ya 16 verse yake 18. Pa verse yake ya 18. Ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko la akufa sadzaulaka uwo. Zikomo kwambiri. Taona Ambuye wathu Yesu Khristu atadziwa kuti anthu ena amangutchula dzina la Mulungu koma sanali mwa Yesuyo. Ndakuti Yesuyo akulonjeza zakukhazika mpingo wake. Ndi pamene anena kuti ndidzakhazika mpingo wanga, ndi ngati imeneyo? Ndi ngati umodzi. Yesu Khristu akuti mpingo wanga chifukwa aludziwa kuti mpingo ndi umodzi amene Yesu walonjeza kuti ife tikhoza kukhalamo mkati mwa yani kodi mwa mpingo osati kunja. Chimodzimodzi munthu wina sanganene kuti akapulumutsidwa ngati ali kunja kwa ndani kwa Yesu Khristu. Pafunika ife tikhale mwa ndani mwa Yesu Khristu, monga mawu amene Ambuye wathu Yesu Khristu aurani akunena. Ifeyo tikhale mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu afuna ife tonse tikhale mwa ndani mwa iye, komanso pokhala mchiphunzitso chake icho tisasokere. Tikhoza ulowa bwanji mwa Yesuyo? Tikhoza ulowa bwanji menemo? Tatiyeni titaona 1 Korinto chapter chake cha 12 verse 13. Pa 1 Korinto chapter 12 verse yake ya 14. Pakuliso verse 13. Pa 13. Pakuliso mwa mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Ahelene, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu,
ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu mmodzi. zikomo kwambiri. Akuti ife tonse amene tinakhulupirira Yesu Khristu tinabatizidwa kulowa mthupi chani kodi? Mthupi limodzi. Tikuona kuti mpingo ndi thupi la ndani? La Khristu Yesu. Koma tikhoza kulowa mwa Yesuyo ngati ife titabatizidwa. Chimene chitipange kuti tikapulumutsidwe wani tiyenera kubatizidwa kuti tilowe mthupi la ndani? La Khristuyo. Ndakuti taona kuti kunja kwa thupi kulibe chipulumutso. Tiyeni tione kuti anthu amene angapulumutsidwe ndi okhawa ali mwa Yesu Khristu mwa njira yakuti anthu atakhulupirira uthenga wabwino abatizidwa akalowa mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tiyeni tizionanso chitsanzo pamene tikunena kukhala mchiphunzitso cha Khristu Yesu. Tione nthawi yoyamba Mulungu adalankhula ndi Nowa kupangana pangano la kufuna kupulumutsa dziko. Muzidze kuti pamene Mulungu ayika pangano ndi kunena mawu akufuna kuchenjeza za chipulumutso komanso pali chiwonongeko. Mulungu adawononga nthawi yoyamba pamene iwo anthu adapangana nawo kuti apange chombo. Koma kwa iwo amene adali mchombo ndi okhawa amene adapulumutsidwa. Koma adali kunja kwa chombo sadapulumutsidwe. Tione kuti ife tikhoza kupulumutsidwa tikakhala mwa ndani? Mwa Yesu. Komanso pamene tili mwa Yesu tikhala anthu okhazikika osasunthika pa mawu a Mulungu kuti tikapeze moyo wosatha. Taona kuti Mulungu watitana kukhala mchiphunzitso chimene ife chingatimangirire kuti tikapeze chipulumutso ngati titapezeka mwa ndani? Mwa Yesuyo. Ndi chifukwa chake tikawerenga buku la Mateyu chapter chake cha 11 verse yake ya 28. Tawerengani mofulumira. Mu verse yake 28, idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi akuthodwa ndipo ine ndidzakupumulitsani inu. Pa verse 29, zikomo kwambiri. Tiye senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine chifukwa ndili wofatsa ndi wodzichepetsa mtima. Zikomo kwambiri. Yesu Khristu akuti idzani kwa ine olema ndi othodwa ndipo ine ndidzakupulumutsani inu. Phunzirani kwa ine chifukwa ine ndine odzichepetsa. Wani chimene afuna kunena kuti ifeyo atitana kuti tibwere ayitana ndi ndani? Yesu Khristu. Ndiye Yesu Khristu akuyitana kuti bwera kuno. Munthu amene ayitanidwayo ngofunika alunjike kumene kuli ndaliko? Kuli Yesuko. Koma ngati Yesu aluyitana iwe ulisemphana ndi kumene ayitanako udziwe kuti kuli ngozi. Komanso tayitanidwa tapita kwa Yesu, ntchito yake ndi kuti ifeyo tikaphunzire kwa ndani kodi? Kwa Yesuyo, chifukwa iyeyo ndiye khala wofatsa ndi wodzichepetsa. Tiyeni ifeyo pamene tayitanidwa pokhala mchiphunzitso cha Khristu Yesu tiphunzire zonse zimene Ambuye wathu Yesu Khristu adanena. Taona wani Mulungu alufuditana ifeyo kubwera mwa Yesu Khristu tikakhala anthu osasunthika okhazikika. Anthu okhazikika mwa Khristu Yesu ndi anthu amene iwo aluyenda mchiphunzitso cha ndani? Cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiye ife pamene tayitanidwa tife anthu okhazikika mwa Yesu Khristu komanso tikhale mu mpingo umene Ambuye wathu Yesu Khristu adaukhazikawo umene atiyitanira kuti tilowemo tikhoza kulowa mwa njira ya ubatizo. Ngati munthu sadabatizidwe sangathe konse kuti akhoza kulowayo. Tiye timaliza ndi buku la Mariko. Mariko chapter 16 verse 15. 16:15. Yeah. Pa verse yake ya 15, ndipo ananena nawo, mukani ku dziko lonse lapansi lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse. Amene akakhulupirira na abatizidwa adzapulumuka, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Zikomo kwambiri. Fundo imeneyi iluthandiza kuti ifeyo tikafuna kupulumutsidwa wani tiyenera kumva uthenga wabwino. Tikamva uthenga wabwino monga Ambuye wathu Yesu Khristu adalamulira kuti mukani ku dziko lonse lapansi mulalikire uthenga kwa olengedwa aliyense. Ndakuti uthenga wabwino ulupire kwa munthu wina aliyense olengedwa.
akamva utenga wabwino akakhulupirira akabatizidwe. Ndiye akabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzatani? Adzalangidwa. Yesu Khristu chimene adabwerera ndikufuna kuti ife tikalandira mawuwo atipanga ife kusintha mtima, titembenukire kwa Mulungu. Tikatembenuka kwa Mulungu tivomereze kusiya machimo, kenaka tibatizidwe. Tikabatizidwa tidzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzatani kodi? Adzalangidwa. Tere fundo zake nziwiri zimene zifunika ifeyo tizizidziwa. Utenga wabwino ntchito yake nkuti munthu achoke ku uchimo abwere kwa ndani? Kwa Yesu. Akabwera kwa Yesu, pamene wabwera kwa Yesu alape machimo, akasiye machimo abatizidwe kuti akatani? Akapulumutsidwe. Ena amaphunzitsa mawu ena amene sagwirizana ndi pulani ya Mulungu. Ena amati ubatizo ulibe chani? Ulibe ntchito. Mawu amene aja njozitchinjiriza kuti munthuwe umilire bukhala ku uchimo. Yesu akuti aliyense amene akhulupirira nabatizidwa akatani? Akapulumutsidwa. Koma ngati sukukhulupirira udzatani? Udzalangidwa. Chofunika ifeyo tiukhulupirire utenga wabwino, tikhulupirire kukhala mawu a Mulungu amene atipanga ife kusintha moyo wathu. Lero ngati tamva mawu a Mulungu, mawuwo atipanga kuti ife tikakhale okhazikika mawuwo, komanso tikakhulupirira tibatizidwe ndi kusintha mtima, kulapa machimo yathu. Wani sitidzakhala ngati anthu amene angokumva mawu kapena mangotchula dzina la Yesu koma kuli kunja ayi, koma tikhale anthu ochita mawu, okhala m'mawu, okhala mchiphunzitso, komanso pokhala mwandani? Mwa Yesu. Osati kunja kwa mpingo ayi. Kunja kwa mpingo kulibe chipulumutso, koma tibwere mwandani? Mwa Yesu Khristu, umene uli mpingo wake, umene uli thupi lake. Ife lero Mulungu watikonzera njira yakuti tikhoza ukapulumuka pamene Mulungu walankhula podzera mwandani? Mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, polonjeza kukhazika mpingo wake umodzi. Si iwiri ayi. Ukapezeka iwiri umodziwo ngochionongeko, koma wachipulumutso ndi okhawa Yesuwo, umene munthu ataukhulupirira nabatizidwa ndi amene akapulumutsidwe. Taphunzira chani? Tiyenera kukhala anthu okhazikika, komanso tikhale mwa Yesu kuti tikapulumutsidwe, komanso mawuwo tikalandira ifeyo tikapeze nawo chipulumutso. Tisakhale anthu ongotchula chabe Yesu, koma zochita zathu osachita zimene Yesu anena. Munditchulira njine Ambuye ndi kusachita zimene ine ndinena. Ndakuti mpingo ngowumirizidwa kapena kuti anthu ngowumirizidwa kuchita zimene Ambuye wathu Yesu Khristu akunena. Ndakuti Mulungu akanena kuti ife tilape, tiyeni tilape, tikhale mwa Yesu kuti tikatani? Tikapulumutsidwe. Fundo yomaliza, tibatizidwe. Koma ngati sitibatizidwa tikuonongeka. Mulungu wodziwa udalitsa akadalitse mawu amenewa lero ndi kunthawi zonse. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona